Hi friends! Kumusta? I hope all of you are doing fine. Welcome to our live stream for today's uh, review, April 11, 2024. Antayin lang po natin yung mga iba nating kasama. So sa mga nabiyahe, ingat kayo. Sa mga nasa office pa, just watch and listen. Shout out muna sa mga naka ngayon. Kay Ma'am Alvarez Ami, kay Doc Mau Mawi, kay Ma'am Ami Alvarez, kay Sir Jeffrey Palacio, uh, Wolverine Logan, um, kay Maria Jeline Usal, La Arnerica, Walter Jamp uh, Jampok, Galmina Akol, Pedmon Galyasa, Merly Alolino. Yan. So magandang hapon sa inyong lahat. At again, we will uh, continue our review, our online review. Yun pong mga nagre-request na maging member ng GC. Well, I have uh, sent the link and uh, tayo po ay meron ng... Uh, walong uh, GC. Ang maximum number po kasi niya ay 250. And I opted to create personal GC para mabigyan ko kayo ng mga materials from time to time. At the same time ay uh, ma-update ko kayo sa mga ginagawa kong mga live review. Uh, medyo natagalan lang tayo ng hindi nakapag-review kasi tayo po ay galing sa regional athletic meet uh, ng Calabar Zone and we are assigned as an analyst kaya po maraming salamat sa inyong patuloy na pagsubaybay sa ating uh, review at wag po kayong bibitaw kasi ang uh, atin namang preparation ay tamang-tama lang so meron po akong ginawang powerpoint presentation kasi maraming nagsasabi at nagko-comment na ang kanila daw pong uh, ang kanila daw kung uh, mababang score ay sa domain 2 uh, at kalimitan ay yung sa facilities kasi po napakahaba ng uh, facilities manual of 2010 yung DepEd facilities manual of 2010 at sabi ko sige uh, I will be preparing a PowerPoint presentation specifically designed for for this domain And uh, likewise babalikan na lang natin yung sa domain uh, 1.2 yung mga review of programs projects and activities of DepEd. And I hope you are uh, familiar with the uh, other programs implemented by uh, DepEd. Wow, meron tayo taga Queso National High School kay Mala Borbor Lorlito. Uh, yung principal po ninyo kaibigan natin ang magiting na si Sir Joseph Hinanay at uh, tayo po ay uh, assigned naman dito rin sa DepEd Quezon. Ayun, kino-congrats yung aming uh, mauban team ng Sepak Takraw uh, Girls Secondary who will be going to Palarong pambansa sa next uh, level ng ating palaro. So, yun, maraming salamat and we are across the Philippines and again, what I am saying is these materials are free doon po sa mga GC natin at uh, you can download and save it and use it. And uh, I am also giving you mga uh, test and other end questions for all of you who would like to review. Yun, may nagtanong din pala, tips on uh, how to review. Sabi ko nga, uh, focus on main things specifically sa ating mga depend order. So specifically, sino yung mga key persons na dapat ay ating uh, titingnan dun sa pag-decide ng isang policy o oh, may nagtanong, paano po makuha ang materials? Doon po sa mga GC, uh, meron po tayong ano doon, meron po tayong mga materials. Meron po doon Google Drive. It's a uh, collection of uh, uh, review materials na nandun po at inilagay ko na po sa Google Drive para po madali ninyong ma-access kasi sabi ko nga po, pag ang atin pong review material sa isesend ko sa inyo isa-isa, uh, it will take ka uh, too much time para masend. Whereas kung siya po ay nasa isang uh, Google Drive, uh, madali, po niyang, madali po ninyong ma-access. And uh, ang atin pong mga materials ay free po. 'Yon. Ipo-post ko dito 'yung link dun sa mga gustong mag-join. 'Yan. pino ko na po 'yung link dito sa ating uh, uh, sa group chat ng ating live. So sige, ah uh, marami-rami na rin tayo, we are 157. Ah uh, pwede po ninyong gawing radyo itong ating mga vlogs because uh, maybe you have not yet eaten your your dinner so you can take your dinner and uh, you can eat while watching or you while driving you can also go live maganda lang po kasi pag pag live kasi kung may mga ano kayo may mga gustong sabihin eh na nakikita natin ayun so let me share my screen Kita nyo na po ba yung ating uh, yung ating screen? That's domain 2 or domain 2.3 school facilities and equipment. So, sana po kita nyo. Mm -hmm. Yes, po kita, po, kita So, clear po how about my my audio? Uh Can you hear this? Okay. This song was brought to you by. Oh, yeah. So, thank you, thank you. So, now let's discuss domain 2. Domain 2. Point, uh strand 2.3 school facilities and equipment, of course, by yours truly. Aris S. Barago. Of course, I am a uh, vocational school administrator of Manuel S. in Berga Memorial School of Arts and Trades. Ito po yung pag-aaralan ninyo, the educational facilities manual. Pero ginawan ko na kayo ng digest so that uh, you can clearly understand this material. And you can get the important details of Educational Facilities Manual of 2010. And don't worry, I will be giving you the PowerPoint presentation for this one. By the way, doon po sa mga friends natin, I am always saying, Hi friends! Ay uh, pasuyo naman po na pa-subscribe at uh, i-click din ninyo yung uh, bell button para uh, na-update ko kayo sa mga live natin. Kasi naman po baka naman po kayo ay uh, nanonood pero hindi naman po kayo nakasubscribe. and you can also share this. Kasi po we have 22,000 uh, examinees for for this uh, upcoming 2024 inquest. Eh ang subscriber ko po nasa 12,000 lang. So inahanap ko pa yung 10,000. So disseminate this one and this one is to help aspiring principals para makatulong sa ating review. Okay, let's start the ball rolling. So what is educational facilities? Baka itanong, uh, which is uh, an educational facility or educational facilities. So the term educational facilities refers to all the physical properties of a school consisting of the grounds buildings and the various facilities within the school grounds and inside the school buildings so take note po facilities po yung grounds buildings and other facilities inside the school buildings kasama po yan and of course remember the 3s the availability of safe Secured and satisfactory educational facilities is one of the prerequisite for the opening of a new school. So remember, 3s. Dapat, ang mga facilities natin a safe, secured, and satisfactory. So, what is the importance of educational facilities? Number one, educational facilities are considered indispensable to a school. They do not only provide housing for the school, but also serve as facilitating agents for all the educational activities that take place in a school. Di ba po, mapapansin naman natin pag tayo ay nag apply as a school head, if we are applying for a new course offering, especially halimbawa sa senior high school, ang unang-unang itinatanong, may facilities ka ba to offer this course? Or if you are in a private school, they are always asking ano ang mga facilities ng school so that your school can be approved and uh, these are the things that is always validated ng mga taga regional office so what are the basic principles on educational facilities the primary function of educational facilities is to provide the proper school environment that is most conducive to effective teaching and learning. Yan. Yeah. So, that is the primary function to provide a school environment that is conducive to effective teaching and learning. So, planning and design process principles, maximize collaboration in school planning design through consultative planning, design and project implementation involving a wide spectrum of representatives from the community, the administrative decision makers, siyempre tayo po yan, mga head teachers kung meron, kung may assistant principal, parents, business and community leaders, technical people, teachers, school administrators and pupils and students. So, there should be a collaboration when uh, taking school planning and design planning and design process principles build a proactive facility management program which anticipates facility problems during the planning phase like maintenance and operations of the educational facilities one example is this so papagawa ka halimbawa ng isang building uh, at uh, nasa tabi ka ng dagat 'di ba So can you consider materials which are rust proof 'di ba uso na ngayon yung mga yung mga pang bubong na hindi nayari sa yero uh, hindi na siya kinakalawang tapos uh, it's uh, somewhat like made of resin and fiber fibrous materials so these are the things to be considered 'di ba Plan schools as neighborhood scaled community learning center. Yan. So, ito ba ay uh, pwedeng makatulong dun sa sa community and can be considered as a community learning center? Will it cater to the needs of the community? Yan. An educational facilities program is basically a comprehensively planned set of decisions for action within specified time frames. So baka itanong, this is a comprehensively planned set of decisions for action within specified time frames. Yan. Specifically on educational facilities. So that is educational facilities program. The educational facilities program shall be categorized as to short range medium range and long range time frames Ito pa, school mapping it is a dynamic process of planning the distribution size and spacing of schools and physical facilities requirements for optimum utilization and benefit okay let's go to school mapping process again sinabing uh, mga processes you have to take note of the enumerated items. If you are doing the school mapping process, you have to look into specific areas for expansion, rationalization of existing facilities, provision of new or additional facilities. Malimit po pag po may dumating na mga contractor at kayo ay naambush as school head, sasabihin, ah, uh, sir, dito na lang natin ilagay yung new building. Maganda po ito. This is very ideal. But if you have your uh, your plan, your long-term development plan for the school, site development plan, then you can say, no, sir, that building should be placed here. Kasi po, kalimitan, um, uh, gin ginagawa ng mga contractor is they are asking na ito na lang yung paglagyan ng building or facilities kasi mas madali para sa kanila. Malapit sa gate, madaling ipasok ang materials. At the same time, hindi sila masyadong mahihirapan sa labor. Okay po? So, try to make your site development plan so that you can rationalize. So, there was one school where I have been assigned The name of the school is Liwayway National High School. Ang mga bagong building po namin ay parang letter C. That is why yung, yung field nasa gitna. Kaya malawak yung space because there is a long-term development plan or the site development plan of the school. Pero kung pumayag ako na, oh, dito na lang. So therefore, yung school parang hindi maayos yung arrangement ng mga buildings. So next, Initial steps in school mapping. You have to consider diagnosis of the existing situation. So, diagnose the existing situation. Ito bang naman baka naman ang paglalagay ng building eh nalubog naman pala. kumunoy naman pala 'yung lupa. So, you have to to assess the situation and projection of future requirements. O ano ba ang mga requirement ngayon? Uh, ang ang gate dapat malawak kasi nakakapasok 'yung mga yung mga truck or just in case may mga emergency kailangan makapasok yung yung fire truck. So these are future requirements. Meron ba tayong possibility na tumaas yung uh, need sa kuryente so kailangan nating magkaroon ng provision para sa paglalagay ng uh, another poste ng ilaw para may paglagyan ng transformer at kailangan masuplayan yung dadaming building. So these are future requirements drawing up of perspective school map so that that is what i'm saying and that is part of school mapping so basic data needed for the conduct of school mapping ayun education data population data other planning data when we say education data ano ba yung mga course offerings mo uh nasaan dapat yung ano yung mga building para sa sa tech na sa inyo sa academic. Kasi uh, offering mo halimbawa ay isang technical vocational school magkakahalo katabi nung technical uh, vocational building yung academic building. So maganda magkahiwalay para hindi maingay pag may ginagawa yung welding sa kayong automotive. So these are our data that you should consider. Ano yung mga course offerings, ano yung mga future projection na pwede nyo i-offer. And these are The numbers. We have to look always on the number. Malimit nga po, sinasabi ng mga kasama natin, guru di ba? Ako, hingi naman ang hingi ng data, hindi naman ito napapakinabangan. Always tell them, sa mga kasama natin, na we need the data. Because in each corresponding data is a corresponding activity. And each corresponding activity, there is a specific amount of money. And this specific amount of money should be used efficiently. Ayan. At kung mali po yung data na maibigay natin, therefore, sayang po yung pondo ng gobyerno. And it should be efficient. So population data. Aba, kailangan niyan siyempre sa school mapping. Baka naman ang building nyo sobrang dami. Eh, hindi naman pala naman kailangan. Baka naman hindi nyo kailangan tong facility na to. Ah, uh, namali lang ng punta yung, ano, yung contractor kasi Uh, San Isidro National High School, napuntahan. Uh, Industrial Arts School, biglang tinayuan ng hatchery sa agri-fishery, eh, tinanggap nyo pa rin. So, take note of the the population and the education data and other planning data. okay So, expected results of school mapping, yan. school building requiring repairs, kasama po yan usually. Ano ba mga nasisira? So take note, yung mga gutter, yung mga water system, di ba po? Yung electrical repair natin. And this, these are the things that you should look into. The buildings which require repairs. At baka po makalimutan ang mga magiging kasama nating school head. Ang mga school building po ay meron ding uh, kumbaga sa sa ating mga appliances, eh pwede po natin niyang ibalik sa supplier pag merong problema. Di ba po? At uh, yung mga PPP building, I think after 2 years or 3 years pwede siyang i-repay. May mga ganyan po yung contract and you have to, to look into uh, the contract as uh, you accept the project. Okay po? So, schools requiring additional classrooms. O, oh, baka naman kailangan ng classrooms. Tapos, um, may buildable space ka pa. Yan. Opening up new schools. Pacing out of existing schools. Resource allocation. Environmental mapping. So, what is the school mapping process? Ayan po yan. So ano ang equivalent natin sa activity? So developing technology of small medium enterprise, providing guidelines and manuals for the operation, formulating education policies and plans sa National DepEd Central po yan. So planning and evaluation, okay? Sa DepEd Regional Office, okay? consolidation of GIS maps and database management and GIS database management system okay next data collection and compilation so sa division naman yan so management information system they will be the one to collect and validate data from schools at use database okay and for the school of course ano ang mga kailangan? Baka lumabas sa exam. Uh, what are the data collected in the school mapping process? Okay? Or these are data collected in the school mapping process. Except, yan, mga ganyang question. Tandaan po natin, kaysa kasama rito ang enrollment, class size, academic performance, teacher and personnel details, budget and finance, textbook and teaching aids, Office Equipment, School Development Plan. And this is uh, the responsibility of public, elementary, and secondary schools. Take note, may nakalagay po, School Development Plan. Okay? And of course, consider din dyan yung mga Office Equipment, Textbook, and Teaching Aids, pati yung Budget and Finance. And after that, there will be the implementation of school building program and monitoring. And that is all levels with assistance of the local government units. Okay po ba? Nakakasunod po tayo sa ating school mapping process. Yan. Please comment. So what are the features of school facilities to satisfactorily attain both child and adult needs. Okay, so punta naman tayo. Ano ba yung mga kailangan sa mga school facilities para uh, magisang uh, satisfactorily attained? Okay, number one is ergonomics pertains to the laws or theories of energy expenditure. It involves the study of the efficiency of persons in their working environment. Anthropometry is a science of measuring the human body, its parts and functional capabilities. 'Di ba po? Ah uh, itong ergonomics halimbawa yung upuan ah uh, walang sandalan. So hindi siya ergonomic kasi for for a long time na nakaupo ka, uh, masakit na yan sa likod. So therefore, uh that chair is not ergonomic for a very long use. Anthropometry, science of measuring the human body, its parts and functional capabilities. Di ba? Bawa, yung mga cabinet, hindi naman, o kaya mga lababo, uh, hindi naman siya match para doon sa mga kindergarten students. So therefore, you can say that the, the sink is not anthropometric. Okay? Thermal comfort. To be thermally comfortable, the internal climate in the school shall be cool pleasant and satisfying. Okay? So pwede nating masabi na uh, dapat may thermal comfort na yung room dapat cool, pleasant and satisfying. Take note of this. Natural ventilation should be preferred as recommended by the Philippine Green Building Council. Yan. So dapat uh, may natural ventilation and active solution such as electric fans or air conditioning unit should only be backup solutions. Eh, again, we are uh, into the efficient use of uh, public expenditure. Kaya nga, dinidiscourage discourage ang paggamit ng sobrang daming electric fan or air conditioning units. Visual comfort. Visual comfort in school is indicated When pupils or students and teachers can carry on classroom work without unnecessarily straining their eyes or experiencing visual discomfort, good lighting, whether by natural daylight or artificial light, is characterized by the quantity and quality of illumination. Diba? So, maliwanag ba? O baka naman sobrang dilim? Kasi uh, yung room eh katabi ng bundok na laging maulap di ba so visual comfort in terms of what 4 40 watt or 6 40 watt or 8 40 watt fluorescent lamps are sufficient standard requirement to achieve visual equity okay so siguro pag masyadong madilim uh, it's advisable to use 8 40 watt fluorescent lamps Actually wala pa po itong update kasi ito pa rin po yung nasa facilities manual but usually what you are using now are uh, LED lights so if we are using LED lights so we should look into 840 watt bulbs and that is the equivalent of uh, 40 watt na fluorescent lamps So acoustical comfort a good environment for acoustical comfort in school requires that noise be controlled to proper level so that every child in a class can hear clearly what is being spoken by the teacher above all other sounds inside and outside a classroom. <clears throat> Grouping buildings according to functions. Nabanggit ko to kanina. So that academic buildings where silence is required are located <coughs> at a reasonable distance from shop, home economics, and other buildings where noisy activities take place normally. Imagine nyo, uh, academic uh, or nagle lecture science lecture room, ang katabi, automotive or welding and fabrication. So, sagit lang po ha. <coughs> So, I'm back. Uh, yun po, uh, dapat i-consider natin yung distribution ng mga buildings. Or separate the noisy one from the quiet one. Color, to contribute to visual comfort as a partner of light, color, and raise the illumination levels, effect proper contrast, and eliminate clear. That is the purpose of color, for aesthetic effect and to preserve and protect materials as to maintenance. So, therefore, the purpose of paints or color is for visual comfort and for aesthetic effect and, of course, for maintenance to protect the materials, to preserve and protect the materials. Ito po, baka po may nagtatanong sa inyo. Ano ang kulay ng roof? Deped green. Door. Ayan, palmera green. QDE. Pag sinabi pong QDE, Quick Drying Enamel. QDE. Quick Drying Enamel. Ito po yung nilalagyan ng thinner. Okay, columns, yung mga poste, deped late, la, latex, okay, beige, yan, deped uh, enamel beige. Okay, <clears throat> pag naman mga latex, ito yung mga water base. Exterior wall, beige din, okay, Ah, by the way, ang ibig sabihin po ng SGI Semi-gloss, yung hindi masyadong uh, makintab, okay? And late latex naman paint ay uh, for concrete walls and enamel for wood. Okay? So, pag latex paint, latex paint, this is for concrete walls, enamel for wood. Okay? And QDE means quick dry enamel. Okay, So, usually the color is beige. And for the ceiling, it's plat white and plat wall enamel. Okay, so ito po, uh, I will be sending this to you. Naman. So, disaster risk reduction measures. Chapter 1, Section 105 of the National Building Code of the Philippines requires that the land or site upon which will be constructed any building or structure or any ancillary or auxiliary facility thereto shall be sanitary, hygienic, or safe. Okay? So therefore, uh, dapat po ang paglalagyan ay uh, sanitary, hygienic, or safe. <clears throat> So ito po yung ating dis typical disaster control group organization. And I I know all schools have their school safety plan. Chairman, assistant chairman, disaster operation center, uh the part of the security, supply, transportation, communication. Tapos meron tayo sa operating team na warning, rescue, evacuation, relief and damage control and fire brigade. ito po yung typical disaster control group organization. I have not seen a question na merong mga ganitong ganitong organizational chart, but maybe uh, may isip nila na okay, let's uh, present a or an organizational chart. tapos lagyan natin ng blanko. Uh, and that will be asked sino dapat doon di ba pwede rin yun eh kasi nabanggit ko sa mga vlogs ko before meron nga lumabas na examination na fill in the blank yung vision mission ng DepEd so hazard specific reduction measures uh, school buildings and other structures must strictly follow standard engineering technical specification So Building Code of the Philippines 2005 and the na National Structural Code of the Philippines of 2001. So tandaan po natin hindi lamang po mga debt and order ang mga dapat sinusunod but therefore we should also follow uh, national codes. So specifically po itong mga building code and structural code of the Philippines. Location or environment to po yung mga ano ha para sa mga Uh, requirements among a school site The Philippine Green Building Council recommends that in order to ensure a natural habitat in a school location or environment school officials and administrators must protect and restore existing ecosystem in the school site. for major debit projects particularly those requiring an environmental clearance certificate the conduct of an engineering geological and geohazard assessment, shall be undertaken so this is a requirement the ega engineering geological and geo hazard assessment okay and they require din yung environmental clearance certificate for major depthed projects okay ano naman yung design and safety standards and this is another requirement for the selection of a suitable school site. School buildings and other structures must strictly follow the standard technical specification based again on the building code of the Philippines of 2005 and the natural, national structural code of the Philippines of 2005. The school site shall be well located near the center of the present and probable population to be served. It shall be located beyond 200 meters of places of ill repute, such as but not limited to beer and video of joints, recreational establishments of questionable character, such as but not limited to cockpits and gambling dens. So dapat beyond 200 meters. dun sa mga ill-reputable places. Ill-repute places. Accessibility. A school site must be easily accessible. To the greatest number of pupils or students it intends to serve. The maximum distance for a pupil student to walk from residence to school is 2 to 3 kilometers. So, tandaan po natin yan. So, ideal pa pa yun na uh, the student shall walk 2 to 3 kilometers while the maximum time from residence to school on board a public conveyance is 30 minutes. That is for accessibility. So, dapat 30 minutes naabot niya na yung school kung siya ay uh, magpa-public transport or if he will walk, he or she will walk, yung mga students natin, eh, must cover a distance of 2 to 3 kilometers. Topography. The contour of the land shall be preferably level and have no irregular boundaries. Build and locate buildings on higher elevations of the site. Yes, it is uh, specifically noted na maganda na ang mga building ay nandun sa medyo elevated place. Of course, pag mababa yung lugar, it will be prone to flooding. So, review muna tayo. Ito yung mga requirements sa topography, accessibility, design and safety standards, location, environment. O, oh, yan. So, these are the requirements. What are the minimum standard requirements for school sites, for elementary school? Ako, uh, ito, malimit to. Mga tinatanong to. Ah, uh, For non-central school with one or two classes only and no grade above, fo above grade 4, the uh, requirement for school site is 0.5 hectare or 5,000 square meter. Central school with six classes and non-central school with three to four classes, one hectare or 10,000 square meters. Schools with seven to nine classes, two hectares or 20,000 square meter. Schools with 10 to 12 classes, 3 hectares. Schools with more than 12 classes, 4 hectares or 40,000 square meters. In cases where there is difficulty in meeting the above standards, the following alternatives may be followed for rural areas central school with 6 classes and non central school. with 3 to 4 classes 0.5 hectares schools with 7 to 10 classes 1.5 hectares schools with more than 10 classes 2 hectares O oh, sir bakit naman lumiit na kasi ngay ngayon pwede namang diskartehan 'yan gumagawa naman sila ng mga two story 'di ba Eh sir paano yung kinder 'di diba? may provision na pwede naman siyang sa second floor as long as the students are safe and near the exit and uh, They can easily go down in cases of emergency. So, for urban areas, central schools with six classes and non central schools with six to ten classes, 0.5 hectare, schools with 11 to 20 classes, schools with more than 20 classes, schools with more than 20 classes, one hectare or 10,000 square meter. Sa secondary school naman, pag general vocational high school, 4 hectares. Agricultural, 5 hectares. Fishery, okay, dapat may freshwater ponds and brackish water fish ponds. Definitely 4 hectares, okay? For urban areas, 500 students or less. Sa secondary, ang basis po sa urban areas ay number of students. 500 students or less, 0.5 hectares. 501 to 1000 students one hectare. 1 hectare 1001 to 2000 students two hectares. 2 hectares 2000 to 3000 students 3 hectares Ang dali po nitong tandaan kasi uh, yung 1000 sa 1 hectare yung maximum yung 2000 students 2 uh, hectares yung 3000 students 3 hectares that is one uh, vital analysis that you can do relate 1000 1 hectare 500.5 hectares. So, ito po is a secondary sa urban area. Again, when you review, you look for relationship and try to try to analyze uh, the relationship between numbers and between words, Diba? Ito, layout of buildings and other structures to prevent the direct entry of sunlight into the instructional spaces. building shall be laid out along the east-west axis so that the windows have a north-south exposure. Yan. So, tanda po ninyo yung, yung kanyang pahaba, yung kanyang length, eh, hindi naka-expose doon sa direct sunlight. Di ba po? Kasi uh, alam naman natin na ang east, eh, yung silangan, di ba po, at kanluran yung west, di ba? Kaya yung north south side ay hindi directly uh, nakatapat sa exposure sa araw kasi yun yung side kung saan nandoon yung mga windows. Okay? Building properly oriented along the solar path. Ayan. So, kita niya po, explain ko lang dito, yung morning sunlight saka yung afternoon sunlight. And again, the direction of prevailing winds. The prevailing winds or breezes refer to the direction in which the cooling breeze blow in the Philippines, especially during the hot season. Prevailing breezes generally have a northeast to southwest direction. Taking into consideration the two factors, the recommendable orientation of the school buildings is northwest, west to southeast, east axial direction. Okay, so trying to look into the the Philippine uh, topography, eh, yan po yung magandang orientation ng building. So at least hindi parin siya direct exposed dun sa araw, kasi kino consider din po dito yung path of typhoons. Okay? Kasi typhoons usually exist or occur east to west direction. So, sinasabi na hindi siya direct ang tinatamaan ng malakas na hangin. Okay, this is the recommended school building orientation. O, ito naman. Layout of buildings and other structures. The suggested minimum distances between school buildings. 8 meters between one story buildings position side by side. So side by side dapat may distance na 8 meters. 10 meters between two story academic buildings position side by side. Dapat tumataas yung building, lumalayo ang distance nila side by side. 10 meters between non academic buildings. For a main building facing the front gate at least 10 meters distance is suggested. Okay? at least meron namang uh, uh, 10 meters na distance na yung main building ay kadikit na nung front gate so greater distance than the minimum between school buildings is desirable so if you have a bigger space then you can make a uh, a greater distance okay because wider distance between buildings allow for adequate free space to be utilized for many school-related activities. The recommended minimum setback of a school from the street is 5 meters to minimize intrusive sounds. And again, we have to consider the school development plan in laying out of the school building. Yung mga distance nila, yung pagkakasetback niya, yung pagkakaharap ng main building dun sa front gate. So this uh, actually summarizes the or the this is the main gist of the school facilities manual. But again, um, there are specifics dun sa mga iba pang uh, uh details about inside the school, yung mga cabinet, yung mga mga chairs and uh, you can look into the school facilities manual. But for now, this is uh, the material which I can, which I can share to you, and I hope you you get something from what I have discussed. So, maraming salamat sa mga nanood ngayong gabi na to sa ating uh, uh, discussion. yan Sir, pwede po ba mag-share uh, si contractor ng payment sa water at electrical bill ng school? Uh, that is a good question. Pwede naman as long as meron kayong uh, written uh, agreement because uh, what is... Uh, the use of those uh, facility ay para naman sa pagawa ng building. Eh, pero hindi naman siya nagagamit sa instruction. And what you have to do is you can suggest that they uh, provide a submeter para makwenta yung consumption ng tubig at saka ng kuryente. And uh, this uh, money should be transparent and should be placed on a transparency board and that it should be reported and could be used for the proper uh, utilization of funds and can be considered as a local fund. Sir Aris, ano po ang kaibahan ng deed of donation at saka use of RAC? So, kalimitan po yung mga deed of donation ay malinaw na naka-share na sa school and uh, usually yung usual practice may mga terms dun sa use nung facilities hindi siya specifically na ibinigay na okay yon gumagamit na sila ng mga mga acronyms Ayun. Now I know, hindi po masama mga distances sa, sa school namin. Kaya nga po, pag kayo po ay napasay sa isang school, uh, uh, form a team na magbubuo ng isang isang team para makapagawa ng school development plan or site development plan para maayos yung inyong mga building. And this will be very helpful. Ayan, yung plumbing system sa 3-story 12-classroom po sa amin ay di po umaandar, uh, sira ang makina. Okay? Yan nga eh. Halimbawa, uh, na-accept yung project tapos hindi naman pala gumagana, eh, ang mangyayari, magiging ano yan, papasok na yan sa repair and maintenance mangyayari, hindi gumagana. Halimbawa, yung mga plumbing, kagawa ka na ng, ng o budget para dyan. Magbubutas ka, gagawa ka ng bagong linya. O yan. Hindi ba? hindi pala na, naayos yung deposito. So, to, to strategize, uh, kung hindi kayo talaga expert sa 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 construction, Uh, hanap kayo ng expert. Halimbawa, kuha kayo ng patulong kayo sa engineer dyan sa LGU ninyo and ask him or her to inspect para makita kung ano yung ano, kung ano yung mga sira. And before you accept, eh, na-check. ba diba? Kasi pwede naman niyang sabihin sa contractor. Hmm? May mga question pa ba kayo? So clear ang audio, clear ang presentation Ayan. Baka po may mga question pa isa pa sa sa facilities po uh, malimit ayan sir pag ba may contractor na gagawa ng building alam din po ba nila itong manual <laughs> uh, uh, technically po yun pong mga contractor ay may orientation po yan sa sa uh, depend engineers malimit sa sa regional level minsan pa nga po ay sa sa national level pero maganda na as principal, kung basta na lang babanat si contractor, eh pwede nyo pong sabihin, eh teka po, meron kaming deped facilities manual. Baka po uh, hindi tayo pumasok doon sa mga specification. Yan. Ideal size classroom 7 by 9. Yes po, tama po. Yun, kaya nga po minsan hindi nasusunod ay si contractor po ang nasusunod. Siya nagsasabi na dito na natin itayong yung building. Kasi nga po uh, maano sa kanila, ma maginhawa, malapit sa delivery, madali ang pag-construct, ayan. So, pero kung meron nga po kayong ano, meron kayong manual, Use of prop po ay depende po dun sa sa magiging agreement kasi it can be it can be temporary to use tapos meron pang uh, mga income or benefit don sa sa tigkabilang party. So hindi hindi po pwede po siyang 35 or 50 but it is uh, uh, limited drill right. Kaya po mas maganda talaga na makakuha kayo ng deed of donation. Okay. Malimit po yan. May kwento nga ako dyan sa use of Meron pong under use na school na ang demand nila, sila yung magkakantin dun sa loob ng school. May, mga, may mga ganyan pong agreement. Sir, yung sa color coding po, halimbawa po ang school ay may excess na teacher pag excessive need. Uh -huh. Sir, yung sa color coding po, halimbawa, pag ang school ay may excess na teacher, pag excessive need ng armchair. Uh, kalimitan naman po ay, di ba, meron naman tayong mapping ng mga gamit kasi may, may inventory naman. Kaya dapat imamatch nyo doon sa need ninyo. Kaya po malimit, mali ang pwesto ng mga building kasi dapat alam po Yes, uh, as as school head, dapat talaga alam alam ninyo to Napakahalaga po kasi nito eh. Sir, sino po approval sa demolish ng uh, school building? Uh, Kalimutan po sa demolition ang uh, nag naga-approve po nito if you will be asking sa sa LGU yung po mga municipal engineer kasi po ini-inspection 'yan. Pero requested by the school head. Ayan, so I think I have uh, consumed uh, one hour for for this good discussion. Thank you sa ating 256 viewers. And I hope ma-share nyo itong uh, mga live session sa videos natin kasi this is for free. And I hope na makatulong sa, sa inyo as future leaders. And don't worry, again, I will be sharing this... Uh, PowerPoint presentation to you. And I will look into the Depend Facilities Manual 2010 kung ma-share ko din sa inyo sa mga group chat natin. Okay? So, again, thank you and uh, keep on reading. May mga materials din naman ako na binibigay sa inyo from time to time and that will be helpful. And another technique is uh, when you uh, got something sa mga discussion natin try to write it down para hindi nyo nakakalimutan okay so good night and i thank you for for this god bless you all